Expozicio pri Deo kaj amo, kiu okazis en la ĉeĥa urbo de Deo kaj amo, Novi Iĝi. Karaj aŭskultantoj, nun bone aŭskultu. Aŭ aŭskultantoj, nun estas la programero tra la mondo. Ĉiutage ni havas fokuson temantan pri kulturo, ekonomio, por la vivo aŭ aliaj. Como le voy a decir, pero no se está mundo en mi eusencia.